Bienvenido a Audios Oscuros, donde las historias germinan en la penumbra y florecen solo cuando nadie las mira. Hoy abrimos un nuevo umbral, semillas de sombras. Escucha con calma y recuerda que toda semilla busca tierra fértil, incluso la que no debería existir. Dicen que los jardines hablan con la voz de la estación que los gobierna. A principios de primavera, sin embargo, el invernadero de Ezequiel Maldonado murmuraba un idioma distinto. No cantaba como un nido, sino que susurraba como una tumba recién volteada. Ezequiel, hombre de hábitos sencillos y manos curtidas, cargaba con la memoria de la tierra en las uñas y la paciencia de las raíces en el pulso. Bajo el cristal empañado, sus flores crecían alineadas como soldados silenciosos, todas menos la parcela baldía del fondo, un rectángulo de tierra tan oscura que recordaba el hollín de una lámpara extinguida. Fue allí donde, una tarde sin viento, halló el sobre. No había matas alrededor, ni huella humana que lo explicara. El papel doblado pareció latir cuando lo alzó, un palpitar tenue, igual que un corazón oculto tras piel de pergamino. Dentro, sin remitente ni firma, descansaban 6 semillas negras, lisas y brillantes como pupilas dilatadas. Traían impregnado un aroma ferruginoso, casi sanguíneo, que se mezclaba con el almizcle húmedo del estiércol, y una nota escrita con tinta marrón que se desdibujaba hacia los bordes. Siembras la sombra, cosechas el reflejo. Ezequiel, que medía la realidad con la cinta métrica del escepticismo, sonrió con la mitad de la boca, como quien concede un chiste a lo desconocido, y enterró las semillas en la parcela vacía. Ni riego ni abono. Solo un puñado de tierra apretada, con dedos que tanteaban la textura, igual que un médico palpa el pulso de un enfermo. Al caer la noche, el invernadero exhaló un crujido leve, semejante al gemido que suelta la madera cuando sueña. Afuera, la brisa tibia arrastraba el olor agreste de los naranjos del valle. Adentro, cada maceta reposaba en orden, salvo el nuevo surco, que parecía hervir bajo la superficie. Ezequiel apagó la última bombilla y se fue, sin advertir cómo la tierra se movía en silencio, como si respirara. A la mañana siguiente, lo que brotó no se parecía a un tallo, ni a una hoja, ni a nada que hubieran descrito los botánicos exhaustos de su biblioteca. Se alzó una figura delgada, de un negro mate que absorbía la luz, curvada como la espina de un recién nacido. Aún húmeda, la silueta osciló unos milímetros, y al hacerlo, proyectó en el cristal opaco la sombra inconfundible de un ser humano erguido. Ezequiel palideció. Para asirse a la cordura, se dijo que era la ilusión de la penumbra, que la figura era un injerto de carbón y sueño. Pero la sombra se mantuvo firme, inmóvil, como un centinela sin rostro, y alzó un brazo, lento, pesadísimo, hasta imitar el gesto exacto con que él sujetaba su regadera. Un escalofrío, frío como agua de pozo, descendió por su espalda. Las otras plantas continuaban quietas, inocentes. Solo aquel brote se alzaba vertical como una blasfemia, pensó, y la comparación lo sacudió. Quiso arrancarlo, terminar con la farsa antes de que germinara el miedo, mas al acercar la mano, notó que la savia exhalaba un aliento metálico, idéntico al sobre que aún guardaba en el bolsillo. Retrocedió. Dejando el invernadero atrás, sintió a sus espaldas un roce de tela, un movimiento que no hizo ninguno de sus pasos, y el crujido grave de la tierra removiéndose. Aquella noche, la silueta creció otro palmo,
y en su superficie opaca, donde debería haber piel vegetal, apareció el primer matiz luminoso, el lento reflejo de un iris, observando. En la penumbra, Ezequiel Maldonado comprendió que había sembrado algo más oscuro que semilla. Había sembrado la réplica de aquello que se atreve a mirar sin ser visto. Su jardín, por primera vez, le devolvía la mirada. El segundo brote apareció a la mañana siguiente, tan silencioso como la culpa. No imitaba a Ezequiel, sino a doña Aurora, la vecina de la colina, reconocible por la leve inclinación de sus hombros y el bastón invisible que su orgullo nunca sostuvo. En la superficie negra sin rasgos se insinuaba la curva de su mentón, la forma exacta de su moño gris. La silueta parpadeaba con destellos de humedad, como si la savia transpirara recuerdos recién nacidos. Cuando Aurora pasó junto a la verja al atardecer, la sombra se irguió con un crepitar de raíces y la acompañó a través del cristal empañado. Ezequiel se quedó petrificado. La figura del invernadero repetía medio segundo después cada paso renqueante de la anciana, el leve temblor de su mano, incluso el gesto casi imperceptible de dolor cuando apoyaba el pie izquierdo. Una pantomima oscura, un espejo sin plata. Esa noche Aurora no llegó a su casa. Los vecinos encendieron linternas, llamaron a voces por la calle, buscaron en canales y matorrales. Ezequiel se unió a la batida con el pecho atenazado y la mentira atragantada. Nadie vio la sombra erguida tras el vidrio, sosteniendo una falsa mano en el aire, como un mimo preso tras el cristal. Al amanecer, la tercera silueta ya había brotado. Contornos anchos, hombros poderosos, la gorra ladeada de Mateo Estévez, el cartero que repartía a golpe de silbido. Y al mediodía, mientras Ezequiel observaba con los puños crispados, la sombra se llevó el silbido a la boca inexistente y dejó escapar un soplo hueco, idéntico al del cartero, que a esa hora no contestó la radio ni entregó cartas en todo el valle. La tierra crujía de tantas raíces. Entre los tallos se formaban grietas finas, resquicios por los cuales asomaban más semillas, centelleantes, húmedas, latiendo como insectos. El invernadero ya no olía a flores, sino a hierro oxidado y carne fresca. Ezequiel buscó queroseno en el cobertizo. Entró con la garrafa y una cerilla entre los labios. Un resplandor de ira iluminó su mirada. Él, que domaba la vida con abono y estacas, quemaría la muerte al primer intento. Mas al volcar el combustible sobre la parcela, sintió un rumor profundo. Los tallos alzaron las puntas, como manos suplicantes o amenazantes. La sombra que lo copiaba extendió la suya, negra, líquida, y el olor a gasolina se mezcló con un hedor imposible, dulzón, rancio, semejante al aliento de la tierra cuando descompone raíces humanas. La cerilla chisporroteó. Antes de tocar el suelo, una exhalación húmeda la apagó. Fue un soplido sin rostro, helado como respiración de cueva. Ezequiel dio un paso atrás. Su reflejo en el cristal le devolvió un rostro que ya no era suyo. Detrás, su doble negro alzaba la mano quemada por una llama que nunca prendió. Corrió fuera con el corazón, golpeando las costillas como un mazo. Se encerró en casa, tapió ventanas, empujó muebles contra la puerta. Pero la noche avanzó igual que un derrame de tinta, y cada chasquido de la madera sonaba a brote nuevo, empujando el suelo para respirar. A medianoche, desde la colina, emergió un coro de voces ahogadas. Murmullos que imitaban canciones de cuna, saludos callejeros, despedidas dichas al aire, voces sin cuerpo que el viento no podía dispersar.
Ezequiel comprendió que el jardín había florecido por completo. No eran plantas, eran duplicados de un pueblo entero, huecas copias que respiraban en su lugar. Al tercer canto de gallo, cuando el cielo apenas clareaba, el invernadero estalló en un crepitar de cristales. No por explosión ni incendio, los tallos habían crecido tanto que reventaron el techo como lanzas silenciosas. Desde la distancia, las siluetas se alzaban contra el amanecer, negras sobre rosa pálido, imitaciones que buscaban su original. Pero los originales habían comenzado a desvanecerse, uno por uno, entre pasillos vacíos y camas frías. Ezequiel, con los párpados inflamados de insomnio, observó la columna de sombras erguirse como un bosque sacrílego. Y en la penumbra del amanecer, juró que, antes de que el sol se elevara, arrancaría cada raíz con las manos, aunque tuviera que enterrarse con ellas. Porque cuando siembras la sombra, ya no cosechas el reflejo, cosechas el vacío que deja suplantarlo. El amanecer se abatió sobre el valle con una luz pálida, casi enfermiza, que no alcanzaba a disipar la penumbra del invernadero. Donde antes brillaban cristales rotos, ahora había un enjambre de tallos negros que se balanceaban suavemente, como si respiraran al compás de un mismo pecho. Ezequiel, enfundado en un abrigo que ya no lo reconocía, se abrió paso entre la hierba húmeda. Cada paso hundía el suelo. Bajo la suela sentía la pulsación lenta de las semillas, semejante al latido de un animal subterráneo. Llevaba consigo la pala, no como herramienta, sino como penitencia. Cada vez que el hierro cortaba la tierra, una savia oscura rezumaba, y el aire se cargaba de un olor amargo, mezcla de resina y sangre añeja. Arrancó la primera silueta, aquella que imitaba a doña Aurora, y la figura se deshizo en una nube de polvo que le quemó la garganta. Escuchó, a lo lejos, el tañido de una campana. Era el sonido hueco del pueblo llamando a los que faltaban. Un lamento hueco que parecía acabado con las voces de los ausentes. Siguió con el segundo tallo, el del cartero. Su sombra soltó un silbido apagado antes de desintegrarse entre sus manos. Pero cada raíz extraída revelaba 3, 5, 10 venas nuevas que serpenteaban bajo el humus como dedos nerviosos. La tierra se retorcía, viva, y en cada grieta surgían más brotes, imitaciones de pasos, de gestos, de respiraciones que él había escuchado durante años sin prestarles atención. Ezequiel cavó hasta que las manos sangraron. La pala cayó. Se arrodilló, las uñas repletas de tierra, y descubrió entonces las últimas semillas. Brillaban en la penumbra con un fulgor de obsidiana recién pulida. Una de ellas se abrió como un párpado negro. De su interior emergió una hilacha de savia gris, que al tocar el aire adoptó la forma exacta de sus propios hombros. Un reflejo sin pupilas, sin boca, solo la curva de su espalda y la torpeza de su miedo. El doble alzó la cabeza. Donde debería haber un rostro, un hueco oscuro devoraba la luz. Aún así, Ezequiel supo que lo miraba. Lo supo porque sintió como sus recuerdos se apartaban de él, cayendo como hojas húmedas, y encontraban hogar en aquella figura inerme. Entendió, al fin, el sentido de la nota. No era un aviso, era un tratado. ¿Cuántas veces había sembrado él, con descuido, la sombra de sus vecinos a fuerza de observar, juzgar, nombrar? Ahora cosechaba el reflejo, y el reflejo reclamaba su huerto. Trató de retroceder. La sombra se adelantó. Era lenta, pero la tierra la impulsaba con raíces que explotaban bajo la superficie y rompían baldosas como costillas frágiles.
Cada paso suyo arrastraba un gemido grave desde el suelo, y Ezequiel comprendió que el invernadero no era un espacio físico, era la prolongación subterránea de su propia culpa. Cuando quiso correr, la tierra le hundió los pies. Raíces delgadas se enroscaron en sus tobillos como serpientes. El olor a hierro le llenó las fosas nasales. Intentó gritar, pero la voz se quedó atrapada en el lodo. La garganta le supo a óxido, a tierra recién removida. Frente a él, la figura terminó de solidificarse. Era su estatura, su postura, su mano abierta, su mano cerrada. Se inclinó en un gesto de falsa piedad y, con un leve susurro que no sonó, a voz sino a hoja arrastrada, pronunció su nombre. En aquel instante, Ezequiel comprendió que toda semejanza era condena. Su reflejo se alzó y palpó el aire, buscando el sol que asomaba tras la colina. El original se hundió un palmo más en la tierra blanda. No hubo grito ni alarido, solo el crujido leve de raíces apretando un tronco viejo hasta quebrarlo sin ruido. Cuando el primer rayo de la mañana rozó el cristal roto, brilló sobre la piel negra del duplicado. Ya no quedaba espacio para ambos. Uno debía florecer, el otro marchitarse. Horas después, los aldeanos que aún quedaban vivos hallaron el invernadero convertido en un bosque compacto de sombras inmóviles, cada una idéntica a alguien que la víspera respiraba. Entre ellas, un tallo ligeramente más alto sostenía la pose del jardinero, la cabeza inclinada hacia un horizonte vacío, las manos fingiendo sostener una pala que solo sus raíces recordaban. Cuando el viento de la tarde rozó aquellas figuras, un ligero polvillo negro se desprendió de sus contornos y se dispersó sobre los campos vecinos. Las semillas, diminutas, brillaron al caer sobre la hierba seca del verano como motas de obsidiana. Continuarían el ciclo, encontrarían otra tierra fértil, otro curioso dispuesto a plantar. Porque cuando se siembra la sombra y se cosecha el reflejo, nada muere, todo se replica. Has escuchado Semillas de Sombras en Audios Oscuros. Si esta historia brotó dentro de tu mente y dejó raíces que aún se mueven, suscríbete ahora y vuelve pronto. Porque en este jardín las voces nunca se marchitan, solo germinan en silencio, esperando que alguien vuelva a escucharlas.